Ҫӗр – патшалӑх тата халӑх пуянлӑхӗ. Ҫӗр налукӗ вара муниципалитет хыснин тӗп ҫӑлкуҫӗ. Ҫавӑнпа та хула-район пурлӑхӗпе яваплӑха туйса усӑ курмаллине тата вӑхӑтра налук тӳлемеллине палӑртрӗҫ паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Ҫӗр налукӗ, аренда тӳлевӗ вырӑнти бюджета пуянлатать. Ҫавӑнпа та муниципалитет пурлӑхӗпе тата ҫӗр лаптӑкӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма пӗлмелле. Республикӑра халӑх инвентаризацийӗ программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа юлашки 3 ҫулта 1117 хуҫасӑр ҫӗр лаптӑкӗ тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 630 ытла лаптӑка кадастр учетне илнӗ. Усӑ курманнисене шута илессипе пӗлтӗр пирӗн республика Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малта пулнӑ. Анчах та муниципалитет пурлӑхӗпе усӑ курнишӗн парӑм виҫи паян та 400 миллион тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев район-хула пуҫлӑхӗсене ку енӗпе йӗрке тума чӗнсе каларӗ. Аренда килӗшӗвне пурнӑҫламаннисен вара малашне суд, прокуратура ӗҫченӗсемпе калаҫмалла пулӗ.